Teibo se bango, teibo se bango. Kebo juru sima na. Obo record sir wai span bai tongya tei. Ramchandra Ghat ni Tipra Motha Party ni James Debbarma. Tipra Motha Party tikimani pore bo uanajakha, bo uanajakha, amtwi hai khe record takalai wngya khu. Tipra Motha Party takalai 2026 bisingo 28 ta ni bisingo 24 ta tikimani pore bo uanajakha. Khwnai mankha norok o mangpili video ni screen o je James Debbarma uanajakma de amtwi hai record wngya khu hwnwi bo sakha.